Иджыблагъэ бэрэжьей къэс Абхъазым и утым деж джэгу зыщӏ щӏалэхэм я жэрдэмкӏэ Мейкъуапэ зы гуп ежьащ. Адыгэр зэхэзышэу щытар а джэгу къафэра. Аращи, ди жагъуэ зэрыхъунщи, иджыпсту ди адыгэ лъэпкъыр зыкӏэлъыкӏуэныр нэхъ мащӏэ хъуа. Мы джэгу къафэм зы дищӏыжуращи, зэкъуэшхэр, зэшыпхъухэр, адыгэ лъэпкъыр дызэрыӏыгъыу абы къегъэлъагъуэ ӏуэхум теухуауи, гукъэкӏ тщӏауэ щӏалэгъуалэр дыкӏуэура ӏуэхум теухуауэ. Абы къытхуихьыну сэ сызэригугъэмкӏэ, зэкъуэтыныгъэр нэхъ лъэщ зэрыхъунумкӏэ дегупсысурэ ара гупсысэ нэхъыбэу хэлъыр абы. Псоми нобэ пэж жысӏэнщи, я лэжьэгъуэ махуэ къагъанэу ӏуэху ящӏэри нокӏуэри, Алыхьым фӏыщӏэшхуэ яхуэтщӏыну дыхуейщ. Дэтхэнэ зы цӏыхуми дызэрыцӏыхуащэрэт, ди къуэшхэр зэдгъэцӏыхуащэрэт, дызэрылъэгъуащэрэт жаӏэу гугъэкӏ яӏэуращи, Алыхьым дэтхэнэ адыгэ цӏыхум апхуэдэ гугъэкӏ ищӏу дигъэлъагъу. Налщыч къыщыщӏэдзауэ Адыгей Республикэм и къалащхьэ Мейкъуапэ нэс километр щиплӏым нэблагъэ дэлъщ. А гъуэгуанэр зэпачыну автобусым деж къекӏуэлӏат щӏалэгъуалэу щэщӏым щӏигъу. Хьэпшыпхэр гъэтӏылъыпӏэм ирагъэзэгъа иужь гупыр ежьащ. Гъуэгуанэ кӏыхь щызэпыпчым и деж зэшыгъуэщ, ауэ уи гуп пшынауэ, уэрэджыӏакӏуэ хэтмэ, зэманри нэхъ гу лъумытэу хощӏ. Къэбэрдей-Балъкъэрым икӏыу щӏалэгъуалэ гуп Адыгейм кӏуэуэ щызэхахым, Краснодарский крайм хыхьэу Беслъэней адыгэ зыдэс Кургъуокъуей жылэм щыщ щӏалитӏми гукъэкӏ ящӏат гупым гъусэ зыхуащӏыну, ахэр я къуажэ дыхьэпӏэм деж къыщыдэжьэрт. Мы махуэм гъуэгу техьа дэтхэнэ зыми, дауи, гугъэ гуэрхэр иӏэт. Мейкъуапэ куэд дэмыкӏыу зэрынэсынум нэхъри къигъэжэна ныбжьыщӏэ зыбжанэ я гупсысэхэмкӏэ къыддэгуэшащ. Нобэ дигу фӏы илъу, дыджэгуну, дыздэкӏуам фӏы яхуэтхьынуращи, Алыхь псори къыдэгъэхъулӏэ. Къытхуэ дыздэкӏуэхэр къытхуэгуфӏэу, сыту фыкъэкӏуа жаӏэу, дагъэхьэщӏу, джэгу дахэ тщӏыуэ дыкъэкӏуэжыну узыншэу Алыхьым жиӏэ. Нобэ докӏуэ Мейкъуапэ ди гум гуфӏэгъуэ илъу, дыджэгуну, дыкъэфэну, щӏалэгъуалэр дгъэгушхуэну. Ди къуэш, ди шыпхъухэм дей докӏуэр. Тлъагъуну, дэ тлъагъуну дыхуейщ гуапагъэ, ӏэфӏынагъэ, адыгагъэ, нэмыс, хабзэ. Аращ куэдрэ. Дэ дыкъыздикӏар Кургъуокъуей къуажэ, Краснодарский крайм къуажищ адыгэу ис, Беслъэнейуэ. Мейкъуапэ докӏуэ. Джэгу тщӏыну, деплъыну, хабзэ дгъэлъэгъуэну, къэтлъэгъуну, сэ сщӏэрэ, ара. Сигу илъри, дынэсыну, дыгуфӏэ, дыгушхуэу, джэгури екӏурэ ещхьу едгъэкӏуэкӏынурэ, адыгэпсэр зиӏысыр къедгъэщӏэну дыкъэкӏуэжыну, мис ара сигу илъри, си къуэш. Тхьэм уигъэхъулӏэ. Тхьэм жиӏэм. Сыкъэфэну, пшынэ сеуэну, Тхьэм жиӏэм. Догуфӏэ, догушхуэ. Сыхьэтыр плӏым Гупыр Мейкъуапэ къалэ и дыхьэпӏэм нэсащ. Налщыч къикӏа хьэщӏэхэр ирагъэблэгъэн щхьэкӏэ машинэ зыбжанэ хъууэ щӏалэгъуалэ гуп къыдэжьэу щытт. Дауэ дауэ фынэса? Хъарзынэ. Гъуэгур псынщӏэ. Джэгур щӏидзэным иджыри сыхьэтитӏым нэблагъэ иӏэт. Гъуэгу фытетащ, фешащ, жаӏэри, бысымхэм хьэщӏэхэр Говедовскэ къуажэм дашащ. Мыбдеж зи унагъуэ дихьар лъэпкъ ӏэщӏагъэхэм хуэӏэрыхуэ, псом хуэмыдэу пхъэм фӏыуэ елэжь Нэгъущӏ Аслъэнщ. Шъукъеблагъэх, шъукъеблагъэх, шъукъикӏых. Бэрэ шъутетыгъ, жьэу шъукъэкӏо тэӏуа, тыкъышъуажэ сыхьатым пшӏыкӏузым щегъэжьагъ. Шъукъеблагъэх. Шъуипсахьыгъэн фае уже, зыми шъуфэежьэп. Гъогу чыжьэ ары. Шъукъеблагъ. Дыздеблэгъа пщӏантӏэм деж нэхъыжьхэр щызэхэтт. Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏа хьэщӏэхэм фӏэхъус етхынщ, дехъуэхъунщ, жаӏэри къызэхуэсахэт Адыгей Республикэм и Адыгэ Хасэм и исполкомым хэт Къуижь Къаплъэн, археолог цӏэрыӏуэ Тау Аслъэн, фольклорист, филологие щӏэныгъэхэм я кандидат Щхьэплъакъуэ Гъущӏыпсэ. Ныбжьэгъу лъапӏэхэр, тиныбжьыкӏэ дышъэхэр, непэрэ мафэр адыгэ лъэпкъымкӏэ мэфэкӏышху. Мэфэкӏышхоуи тарихъым ихьат. Сэ сызэджагъэми, къаӏотэжьэуи зэхэсхыгъэми, джы непэ къызнэсыгъэм мощтэу тилъэпкъы, зэкӏэрычыгъэ лъэпкъым агу зэфакӏоу ныбжьыкӏэу арысхэр, агу зэфакӏоу мощтэу зэӏукӏагъэхэу ежь ныбжьыкӏэхэр, ягупшысэ зыфаер къадэхъоу зэӏукӏагъэу къыхэкӏыгъэу сэ къэсшӏэжьырэп. Арышъы, непэрэ мафэр тарихъэу, хъяр тарихъэу адыгэм итарихъы хэхьат. Шъуфэсапщэхи сэӏо. Алахь изакъом шъукъызхэкӏыгъэ бынхэм псауныгъэ пытэ арылъынэу сэӏо. Нэхъыжьыфӏым и псалъэр иуха иужь адыгэ лъэпкъым и ныпыр яӏэтащ. Гъуэгу тета хьэщӏэхэр ягъэшха иужь депсэлъылӏащ дезыгъэблэгъа нэхъыжьхэм. Мыр ӏоф дэгъу дэдэу щыт, шъукъеблагъ, ти хэкуи шъулъэгъун, тихабзэхи шъулъэгъун, нэӏуасэ шъузэфэхъун тиныбжьыкӏэхэми. Арышъ, непэ мы ныбжьыкӏэу Къэбэртай къикӏыгъэм лӏыгъэ зэрахьагъ. Уфэдиз чӏыгуанэ къызэпачышъ, мары непэ къытхэхьагъэх, тагъэгушӏуагъ. Ар аущтэу зэрэхъугъэр узыкӏэгушӏутэр бэрэ тызэхахьэрэп. Узэхэмыхьэмэ узэрэшӏэщтэп. Арышъ, джащ фэдэу тэри тыкъэкӏот, шъори шъукъэкӏот, ти дэгъоу тиӏэхэр зэдгъэшӏэтых, зэдгъэлъэгъутых. Нахь дэгъоу тшӏэхэрэр ахэр зэдэдгочых, джа фэдэу мы дэгъу дэд. Тиныбжьыкӏэхэр ныбжьыкӏэ ӏушых, сэнаущхэ ахэлъ. Сыда пӏомэ сэ мары ныбжьыкӏэмэ илъэс пчъагъэ ӏоф адэсэшӏэ. Кӏэлэцӏыкӏухэм ары сэ археологым сыпылъ. Илъэс заулэ хъугъэу Урысыем регион тӏокӏиплӏым къэхъу мэхъу. Джа фэдизым тикӏалэхэмэ Урысыем археологиемкӏэ апэрэ чӏыпӏэ нэпкъ итхэрэ зэкӏэ. Апэрэ зэкӏэ. Арышъ, тикӏалэхэм ядгъэлъэгъурэ гъогур ара, ядгъашӏэрэ ара. Арышъ, непэ джыр шъо шъулъэгъоу шъугу ишъуубытэрэр неущы лъэпкъым, ар илъэужыт лъэпкъым лъигъэкӏотэт ӏофхэм ащыщ хъутых. Арышъ, мы фэдэ зэхахьэхэр нахьыбэ къэс лъэпкъымкӏэ дэгъу дэд ар. Ар шъхьэпэ шъыпкъэу щыт. Арышъ, непэрэ ӏофыр шъукъызэрэкӏуагъэр ар егъэжьапӏэ пӏоми хъут, ау мыджи тӏэкӏу зыгорэ къыхэзгъэщыт мыщ. Мазэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, июлым и къежьэгъум Къэбэртэе-Бэлъкъар университетым щеджэхэрэ студент пшъэшъэ цӏыкӏухэр нэбгырэ пшӏыкӏуплӏ къэкӏогъэ кӏэлэегъаджэхэр ягъусэу. Адыгеир ядгъэлъэгъугъ, ядгъэшӏагъ. Ахэр гупкӏэ цӏыкӏухэу, зэкӏэ алъэгъурэ ашӏогъэшӏэгъонэу, тэри ахэмэ нахь нахь гъэшӏэгъонхэр ядгъэлъэгъунэу тыфэягъ ыкӏи чылэми къэбарэу пылъхэри, етӏанэ шэн-хабзэу щыӏэхэри зэкӏэ дэхэ цӏыкӏоу зэкӏэ ахэм ежь этнографием пылъых ахэр. Арышъ, ахэмэ лъэшэу, лъэшэу тигуапэу ӏоф адэтшӏагъ. Тхьамафэ кӏоцӏ сэ сырягъусагъ. Арышъ, къушъхьэми тщагъэх, чылэми тщагъэх, етӏанэ мары мы Нэгъуцу Аслъанми ихапӏэ ежьыр адыгэ ӏэшӏагъэмэ апылъэу гъэшӏэгъонхэр ешӏых. Арышъ, джы ащ мастер-класс афишӏи, пхъэкӏычхэр ежьыр зэхаригъэлъхьагъэх. Нэмыкӏ ӏэмэ-псымэхэр аригъэшӏыгъэх. Дэгъу дэд шъукъызэрэкӏуагъ, тхьашъуегъэпсэу. Фэдиз чӏэгъ шъукъызэрэкӏуагъэмкӏэ. Иджи зэ къэсэӏо, непэрэ мафэ мэфэкӏышху адыгэхэмкӏэ. Сыда пӏомэ тарихъым къышӏэжьырэп, мощтэу ныбжьыкӏэгухэр зэфакӏохэу, зэӏукӏэхэу, зэӏукӏэны зэрэлъэгъунышъ, зэхэхьанхэшъ, ягухэлъхэр зэраӏон, нэӏуасэ зэфэхъун, лъэпкъым ягупшысэ нэсынышъ, инеущыр гущыӏэнхэу, зы ыпэкӏэ зэрэзекӏотхэм, зэрэлэжьэтхэм. Джащ егупшысэнхэу апэрэ зэхэхьагъэ зэхъур. Лъэшэу гушӏуагъо, лъэшэу ныбжьыкӏэу непэ хьакӏэу тиӏэхэмэ аферэм ятэӏо. Лъэшэу тыжъугъэгушӏуагъ, лъэшэу тышъулъытагъ. Тхьэм насып дахэ къышъует. Шъуянэ-шъуятэхэу ощтэу дэхэ дэдэу адыгэ кӏалэу шъузыпӏугъэхэм псауныгъэ пытэ яӏэу шъуинасыпы бэрэ шъуинасып бэрэ алъэгъоу щыӏэнхэу есэӏуалӏэ. Къэбэртэе-Бэлъкъар Республикэу ткъош республикэм мамырныгъэ илъынэу, гъэбэжъуныгъэ илъынэу, мым фэдэ кӏэлэ дахэхэр нахьыбэ иджыри иджыри лъэпкъым фапӏунэу сыфэлаӏо сэ. Сыда апхъу кӏалэхэр къысэкӏуалӏэхи ныбжьыкӏэхэм мощтэу тикъошхэр къэкӏотых, тшыхэр къэкӏотых аӏуати, мы чӏыпӏэм тащ пэгъокӏы тшӏоигъу аӏуати, шъоры ар зиӏофыр сӏуа, шъуащ пэгъокӏ сӏуи джа фэдэу игъэкӏотыгъэу къасӏомэ шӏоигъо кӏэлакӏэхэр лъэшэу загъэхьазырыгъ. Мэфитӏу хъугъэу загъэхьазыр, тащтэу тапэгъокӏымэ нахьышӏу, тащтэу нахь дгъэрэзэтых зыфэпӏотыр джащтэу къябэкӏэу сэ сыгу рихьыгъэх. Мары тырыгущыӏэзэ Султӏанрэ тырыгущыӏагъ. Мощтэм шъукъызэкӏуам фэдэу сэ сыфай Мыекъуапэ къикӏэу джа ащ фэдэ гом хэлажьэу шъузэфакӏоу. Совет хабзэ щыӏэ зэхъум афэдэ традициехэр щыӏэтыгъэх. Чылэхэр побратим аӏоти зэлъыкӏохэу, республикэхэр зэлъыкӏохэу, Джармэм игъоми Коковэ тетэу джащыгъом мероприятие моджэ щырекӏокӏыджэ, ау джы къикӏытыгъэх, тэри кӏотыгъэх. Ыджы непэ джахэр тӏэкӏу ӏэпэдэлэлы хъугъэ. Шъо непэ ныбжьыкӏэхэмэ гъогу дэгъу къагъэлъэгъуагъ, ма Гъучӏыпсэ къызэреӏуагъэу, аферым сэӏо, Алахьым лъэпэ мафэ регъажь. Ныбжьыкӏэхэр неущрэ мафэр ары. Афэдэ хьалъэбэ къуадзымэ тиреспублики тилъэпкъхи кӏодытхэп. Нахь зэпэблагъэ тыхъун фае, нахь бэ тызэхэхьан фае, тэ тызэш. Арышъ, зэшхэр зэхэхьан фаех, якъини яхъяри зэдагощын фае. Арышъ, гъогу маф сэӏо, аферым сэӏо, сыфэраз. Тхьэр арэзы къыпхухъу. Шъопсэу. Дыздахьэщӏэр унагъуэ къызэрыгуэкӏтэкъым. Нэгъуэщӏ Аслъэн и унэмрэ ар къэзыухъуреихь мэзхэмрэ гуэлхэмрэ гектар зыбжанэм зыщауфэбгъуат. Къуижь Къаплъэн дришажьэри, и ныбжьэгъум и лъапсэр дигъэлъагъун щӏидзащ. Совет Союз зэманым зэрагъэпэщри, бгъущӏ гъэхэм дэхуэха хъуа бизнесыр иджыпсту зэригъэпэщыжуращ Аслъэн. Мей цӏыкӏухэм къаухъуреихь гуэлхэр дахащэт. Абыхэм псыджэд тесу жаӏат, ауэ къамыл зэщӏэкӏахэм зыхагъэпщкӏуахэт. Зимыгъэгувэу бысымри къыӏухьэжащ. Аслъэн къызэрыджиӏамкӏэ, мы гъэмахуэ блэкӏами туристхэр къэкӏуащ и лъапсэм. Мыбдеж адыгэхэм я хабзэм, и тхыдэм щыгъуазэ щащӏ Адыгейм щыхьэщӏэну къэкӏуахэр, итӏанэ мафӏэщхьэтыхьри щагъэлъапӏэ. Нэхъыби тхузэфӏэкӏынут, жеӏэр Аслъэн. Ахъшэ дызыхуейм хуэдиз диӏатэмэ, мы лъапсэр зыхуей хуэдгъэзэнти, абы ифӏ лъэпкъми республикэми екӏынт. Зэкӏэ дэ езым ди къарукӏэ зэфӏэдгъэувэжуращ псори. Адэкӏэ Аслъэн и унэ дыщӏишэри, музей цӏыкӏу зэригъэпэщам дригъэплъащ. Бысымыр езыр пхъащӏэ ӏэзэщ, пхъэцӏычи, шэнти, ӏэнэ лъакъуищи, унэгуащэм пщэфӏапӏэм къыщигъэсэбэп хъун хьэпшыпи ещӏ абы. Аслъэн и музейм дыкъыщӏэкӏыжри, ещанэ къат ныкъуэщӏым дыдэкӏуеящ. Мыр сабий гъэсапӏэ сщӏынут, жеӏэр ди бысымым, ауэ зэкӏэ сыхунэсакъым. Сыхуейт ди щӏэблэм пхъэм елэжьыным теухуа си щӏэныгъэр ябгъэдэслъхьэну. Иджыпстуи къокӏуэр Аслъэн и деж сабийхэр, ауэ куэдым дэлэжьэфкъым. Ди республикэм къикӏа гупым зыжьэу жаӏащ мы щӏыпӏэхэм уи гум зэрыщигъэпсэхур, дыкӏуэжыну дигу пыкӏтэкъым. Щӏалэгъуалэм сурэт зытраха иужь, Тау Аслъэн къызэхуэсахэм хъуэхъужькӏэ захуигъэзащ. Насыпыр зэкӏэми къытэбэкӏэу, узи бзаджи къытщэуахьэу, зыч-зыпчэгъу зэдедгъаштэу, тиунагъохэр зэгурыӏохэу, тинамыс дахэу, тигугъэхэр лъагэхэу, тиакъыл щэрыоу, тигъашӏэ кӏахьэу, тицӏыфышъхьэ бэгъо зэпытэу, тисабыйхэр пӏугъошӏу-лэжьыгъошӏухэу, ӏорышӏэхэу тфэпшӏынэу тышъолъэӏу. Тинахьыжъхэр дгъашӏохэу, ежьагъ бэрэ тшъхьащытэу, къэдгъэшӏэщтым тыщыжъугъэӏэнэу тыкъышъолъэӏу ти Тхьэ лъапӏэ. Пшапэ зэхэуэгъуэ хъуат. Джэгум и зэманыр къэблэгъати, щӏалэгъуалэр автобусым итӏысхьэжри, Мейкъуапэкӏэ яунэтӏащ. Къалэ паркым деж цӏыху куэд щызэхуэсакӏэт. Щхьэплъакъуэ гъущӏыпсэ хъуэхъуа иужь хуит ищӏащ хьэтиякӏуэу пщыхьэщхьэм щыта Бэгъэтыр Артур джэгум щӏидзэну. Налшыч къикӏа хьэщӏэхэр джэгум къызэреблэгъар къалъытэри, ӏуэхур къэбэрдей къафэ хуэмхэмкӏэ ирашэжьащ. Еще Тагиррэ Маринэрэ къэфэх. Агурео марджы хъужьыб, агурео! Къэбэрдей адыгэхэм я деж щымыӏэу кӏахэ лъэныкъуэмкӏэ къэфэкӏэ куэд ящӏэ. Абыхэм ящыщщ хьэкӏулаш, хэгъэлъэт, бжьэдыгъу ислъэмей, нэгъуэщӏхэри. Агурео марджы хъужьыб, усэ! Сыхьэтиплӏкӏэ къэфа щӏалэгъуалэм къару къагъуэтащ я гухэлъхэмкӏэ къыддэугуэшэну. Мыщ фэдэ дахэ тыгу къызехьэм ащ фэдизэу куоу чыжьэу тыгупшысэгъагъэп. Тызэфэягъэр тэ Адыгэ къалэ Адыгэ къалэ гупчэу ныбжьыкӏэхэр зэӏукӏэнхэу, нэӏуасэ зэфэхъунхэу, ащ ишӏуагъэкӏэ тишэн-хабзэхэри ухъумагъэ хъунхэу арыгъэ. Ау тэ зэрэтшӏомышӏэу къычӏэкӏыгъ. Тимылъэпкъэгъухэр къыддэпсэухэрэми агу рихьыгъэу къыхэлажьэх, ягуапэуи адыгэ къашъохэр зэрагъашӏэх. Ау итӏани гъэшӏэгъонэу гъунапкъэхэр лъыкӏотагъэх. Ткъош Къэбэртэе-Бэлъкъар Республикэм ныбжьыкӏэхэр непэ тадэжь къэкӏуагъэх адыгэ адыгэ джэгум хэлэжьэнхэу. Гъогу чыжьэу къакӏугъ, ащкӏэ тыфэраз ыкӏи тигуап. Узэрэшӏэным, узэгурыӏэным нахь лъапӏэ щыӏэп. Ар джыри къыушыхьатыгъ адыгэ джэгум. Пщынаохэм зэфакӏу аӏо, ахэм хьаӏу ясӏон лъыитэп, ахэр а непэ джэгу згъэджэгурэ щыз зэфакӏу марджы хъужьы. Агур еуэ марджы хъужьы, агур! Еуэ утри, хэ! Кӏэрымыхьэ пощтэ! Утемылъад, утемылъад! Непэ мафэ хъяр, мафэ дэгъу, сэгушӏо. Мыфэдэ мафэ загъорэ дэд къызэрэхэӏирэ. Ар зы тыфэраз, ӏялэхэ Къэбэртае къыӏихи тыфэгушӏо зэкӏэми тызэхахьэмэ нахьышӏу, нахьыбэрэ нахьышӏу, тызэлъыкӏозэ, тэ тыкъакӏозэ, шъо шъукъакӏозэ. Ар тигуап. Мыфэдэ мафэхэр нахьыбэ къыхэкӏынэу тыфай. Гумкӏэ сэтхъэ, сигу матхъэ, тызэрэлъэгъу шъуинэӏухэм тахаплъэ, шъо тинэӏухэм шъуахаплъэ. Типшъашъэхэр шъущэзыкъо, шъуикӏалэхэр тади къакӏо, тикӏалэхэр шъуади кӏо. Тызэрэщэнэу зэкӏэми тыбэгъонэу адыгэ лъэпкъымкӏэ сыфай, сыфэгушӏуай. Джэгур мы пщыхьэщхьэм дахэ хъуат. Абы и щхьэусыгъуэхэм ящыщ хъунщ щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм къикӏа адыгэ щӏэблэр зэрызэхыхьар. Псы зэхуэлӏахэм ебгъэщхь хъунут мы ӏуэхум хэта цӏыхухэр. Куэдрэ зэхэмыхьэф щӏалэгъуалэр зэбгрыкӏыжыну хуейтэкъым. Ныбжьэгъу зэхуэхъуа щӏалэхэмрэ пщащэхэмрэ джэгу нэужьми зэпсалъэт, сурэтхэр куэду зытрахт. Мы махуэр зэдэзыугуэша псоми я гум хуабэу къызэринэжынур наӏуэщ. Зэкӏэлъыкӏуэну хуей, зи гухэр зэӏуха щӏалэгъуалэ адыгэм дызэриӏэм ди лъэпкъым и къэкӏуэнур зэрыдахэр уи фӏэщ ещӏ. Тхьэм гуфӏэгъуэкӏэ адыгэ лъэпкъыр куэдрэ дызэхигъэхьэ.